Hi, welcome. It's a new for YouTube channel here. Saulos Chilima, ayamba Kugwira Ntchito. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, Saulos Chilima, adakali nazobe mphanvu zomagwira ntchito yawo pa udindo wawo monga momwe malamulo oyendetsera dziko lino, a constitution amanenera, ngakhale a president a dziko lino, a Lazarus Chakwera, analengeza chaka chatha kunena kuti awalanda mphamvuzi kamba kauganizidwa kuti kukhuzidwa ndi zakatangale mdziko muno. Akatswiri ena pangani za malamulo mdziko muno monga a Chrispine Ngunde, abungwe la Malawi Law Society MLS, komanso a Professor Garton Kamchedzera ochoka ku skulu yawo kachinchedwe ya University of Malawi anayankhula izi kamba kakuti anthu mdziko muno anali wodabwa kumva ndi kuona Saulos Chilima adakumana ndi akazembe ena miyezi ya January ndi February mchaka chino. Kumikumano yomwe Saulos Chilima anachita ndi akazembewa anakambira nako zokhuza ntchito ija yotchedwa public sector reforms yomwe iwowa akhala akuyigwira asanasiye kupasidwa ntchito mdziko muno. Poyankhulapo sabata yatha, Kamchedzera anati pakadali pano Saulos Chilima sangapasidwe ntchito iliyonse ndi a president a dziko lino, a Lazarus Chakwera, kamba kakuti anawuzidwa kuti sazapasidwa ntchito m'mbuyomu mpaka milandu yawo itatha ku bwalo la milandu mdziko muno. Komatu iwowa anati mphamvu zakagwiridwe ka ntchito kawachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino malingana ndi malamulo zimachokera mu zinthu zokwana zitatu zomwe ndi malamulo oyendetsera dziko lino, a constitution, malamulo opangidwa ku nyumba ya malamulo aja amatchedwa kuti acts of parliament, komanso kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mphamvu zopasidwa ntchito kuchoka kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi zomwe zinayimisidwa ndipo zikusonyeza kuti Saulos Chilima akhoza kumagwirabe ntchito kamba kakuti ali ndi mphamvu zochoka ku constitution ya dziko lino komanso malamulo opangidwa ku nyumba ya malamulo. Kuyima kupasidwa ntchito kwa Saulos Chilima kunachitika iwowa atatchulidwa mu ripoti la nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB kunena kuti mkuluyu akukhuzidwa komanso anapindula pochita zakatangale komanso ziphuphu kuchoka kwa Azonith Chatha. Naye mlembi wa bungwe la MLS a Chrispine Ngunde anayankhulapo kunena kuti ngakhale Saulos Chilima samapasidwa ntchito pakadali pano akhozabe kumagwira ntchito zina mdziko muno. Iwo anatinso ngati munthu mmodzi yemwe ndi membala wa nduna za mdziko lino, section 98 ya malamulo oyendetsera dziko lino ikuperekabe mphamvu kwa Saulos Chilima kugwira ntchito zina zomwe mwa zina ndi kukumana ndi akazembe a maiko akunja ngati mmene anachitira muja. Pa 26 January mu chaka cha 2023, Saulos Chilima pa udindo wawo ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anachita mkumano okhuza ntchito za public sector reforms ndi Arabic order womwe ndi woyimira bungwe la United Nations kuno ku Malawi. Kumkumano umenewu awiriwa anakambirana nkhani za Malawi Vision 2063 nkuphatikizapo za ma reforms. Atamaliza mkumano wowo, Saulos Chilima analemba pa tsamba lawo la mchezo la Facebook kunena kuti boma la dziko lino limathokoza thandizo lililonse lomwe bungwe la UN likupereka pa ntchito ya ma reforms. Iwo anatinso sangayiwale thandizo la upangiri wabwino ndi ukadaulo wozama lomwe nthambi ya UN ya United Nations Development Program UNDP yakhala ikupereka kuboma la dziko lino kuti bomali lithe kuyamba ntchito yopanga ziphaso zaunzika kwathu kuno kumachita kuti zakhala zikukanika kwa nthawi yayitali kuti ntchitoyi iyambike mdziko muno. Atachita mkumano umenewu pa 14 February mchaka cha 2023, Saulos Chilima anachita mkumano ndi kazembe wa mdziko la Japan kwathu kuno ku Malawi, Ambassador Yoichi Oya, ku office yawo ya Capitol Hill. Kumkumano umenewu awiriwa anakambirana zokhuza thandizo lomwe boma la dziko lino likupitirira kulandira kuchoka ku dziko la Japan. Apa zikuonesa kuti Saulos Chilima
ayambaso kupasidwa ntchito zija. Saulos Chilima anali mgulu la anthu ogwira ntchito mboma okwana 53 omwe anatchulidwa mu ripoti la nthambi ya ACB kunena kuti akukhuzidwa ndi katangale wa Azunith Chatha. Komatu kamba kakuti malamulo a dziko lino sananene paliponse zokhuza kuyimikidwa pa ntchito kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera analengeza kuti asiya kuwapasa ntchito Saulos Chilima mpaka milandu yawo itatha ku bwalo la milandu mdziko muno. Pa 25 Novemba mchaka cha 2022 nthambi ya ACB inamanga Saulos Chilima ndipo iwowa anapesedwa milandu yokwana 6 kamba kulandira ndalama zokwana 290 million kwacha kuchoka kwa Azunith Chatha. Iwowa anatulusidwa siku lomweli popasidwa belo, ndipo malamulo awo a belo anali monga ulipira ndalama yokwana 1 million kwacha, kupereka ziphaso zawo zoyendera, komanso kunena kuti dzikaonekera kuma office a nthambi ya ACB kamodzi pa miyezi 3 iliyonse, ndipo iwowa akuyenera kutuluka mdziko muno kupita kunja pokapoka atatenga chilolezo cha bwalo la milandu mdziko muno. Umar. Madam, mai ya ngadi? Aje 20 kuti mene kwa. Oh, majaba majara ba. Pasteji ba. Oh, jabe. Okay. Jabe. Nini? Wachiwiri.